guys. So, we're playing Granny. Diyan na, dito ka sa red. Dito sa red. Okay, Mama. Yeah! Bakit wala Granny? Anak ko? Ano yun? Mama, yun. Granny, you can do that, Granny. I'm going to support you, Granny. Granny, never back down, Granny. Granny, you can do Cave diver ka, Granny. Cave driver. Paano? Let's go, Granny. Granny, if I drop you, will you die? Napos me. Okay. Okay, so how do we end it? Wait for the other player. Okay. Go, Granny. You can do that. Go, Granny. Go, Granny. Go, Granny. Granny, Granny. Go, Granny. I keep going. Ay, naku, mama. Saan ba punta nito? Punta na ako dyan. Ah, ganito. Okay, guess ko na. Ano naman yan? Ito ba? Go, back yan. Go, Granny. Go, Granny. Go, Granny. Go. Okay, so saan tayo pupunta? I can walk. Yes, you can't because you're Granny. Why? Maya, ikaw naman, ha? Granny. Good job, Granny, for being a cave diver. Ano? It's okay. Be careful. You're going to die. Okay, Granny, you can do it. Go, Granny. Cave diver si Granny. You can't jump though. Oh, man. Where? There. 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 Oh. Wait, Granny, we're jumping! No! You're going to die. Ah! Munti ka na nga. Gagat. Oh, yeah. Go, Granny. Go, Granny. Go, Granny. Granny, get there. Granny, wag ka na makulit. No. No. You're not a baby, bro. You're a granny, bro. What are we gonna do, bro? Ano to? How? I keep going. Ako si Granny, guys. Granny, ewan. Yay! I can jump. Yay! At least ako, cave diver ako. Ito, pair mo, pair. Go, Granny. Go, Granny. Go, granddaughter. Granddaughter. Nawa ka ba dun? Mais nga. Saan ba pinupunta yung lola mo? Ikaw bata ka. Go. Go. Go, Granny. Bali na buto ko ha. Bali na buto ko ha. Tama ka na. Umikot pa. Tapos naman, dito lang pala. Mabibingo habang maglalaro. Ka na. Hey! Hey! Namu dito. Hey! Guys, help! Help! I'm her granny. She killing me, bro. Okay, siya na naman yung granny. Yay! Oh, that's a taye. Okay. Drop me there. Yan. Bali na yung granny mo! Wala na, patayin na to. Mamatay to sa'yo nang wala sa oras eh. Ay, may boy. Granny boy. Go, Granny. Go, Granny. Bro, wag mo kalsarin. Ikaw bata ka, kulit mo. Ay, ika dito. Ika dito. Yes, ko.
Saan? Saan tayo punta? Dun. Mag-ubi ka dyan. Ano niya basta? Diyan, ano, ubi ka. Ang kulit, makulit. Oh, sino pa tayo? Sila, yaman sila dyan. Aww. Okay, so Granny, listen to me. You're gonna die today. Okay, siya, sumamatay na yung lola ko ngayon. Sa sobrang kulit. Bali, buto niya! Bali na buto niyan! Galing yan. Go, Granny. Go, Granny. Go, Granny. Granny. Laan, tagal la. Ay, nag-baby lang ka pa. Bilisan mo, ha? Sige, iwan kita dito. Di kita papakainin ng 1 year. God, get me up. You're not a baby, bro. Matanda ka na. Wala ka. Gabi lang, di mata. Bro. Jump. Basta good girl. Granny, babaliin ulit natin yung buto natin. Sorry, Granny. Bali na siguro. Bro, may kalbo! Charot. Sorry, te, ah. Ako lang to. Tagal. Hindi mo na kailan... Diyan nasan ka? Dito yun, oh. Dito lang naman yun. Dito ka. Ito, isa lang yung place umikot-ikot ka pa. Cave diver ka na nga, eh. Oo, dun. Ako wala. Ano, naghihintay kayo? Asa kayo? Run. Diyan na isa. Dito ka laro. Sige, dito ka laro. Bahala ka nga dyan. Iwan kita dyan, ah. Bahala ka dyan. Ayan na sinasabi ko sa'yo. Balik dun. Ito kasi ang kulit mo. Ayaw sumama. Puting ang puting. Bruce puting. Nalaglag. Ang sama. Yan kasi, yung kulit kasi. Sabi pumunta na, ayaw nagpapahabol pa. Bili. Nagpakapatay, Last one na to. Gigigil mo ako. Sama na ito sa lola niya, oh. Hindi ba? May kalbo kasama dito. May kalbo. Masama eh. I'll go dyan, ah. Thank you. Get me, bro. Hey! Wait. Gusto mo? Unahan natin yung unahan natin yung dalawa. Bakit? Wala lang. Bakit? Wala lang. Bakit? Bala sa boy mo. Bakit? Tumanda na po ako. Mamamatay ka dyan, naka. Miss ka dyan. Go dyan na, go. Diretso. Naniwala. Sabi mo! Joke lang. Tara.